Алексей, мин 3D-графика, мин 3D-анимация дьарыктанабын. Онно кэпсиэхпитин дылы, бу биһиги студиябыт бу хана тахсыбыт мультик трейлер көрөбүт. Кылгас биир мүнүүтэлээх. Латыннаҕа Юппу! Бары бу биһиги хаҥа мультикпыт Мунха диэн уже тахсыбыта. Ютубка НПК НПК Ютуб каналыгар уже баар. Бу көрүөхпүт өйөппүт. Кырдык бэйэбит студиябыт туһунан кэпсиэм. Студиябыт аата Тундра. Биһиги конкретно туһунан дьарыктанабыт. 3D анимациянан, именно 3D мультиктарынан дьарыктанабыт. Биһиги кыратык сыл кэпсиэм. Биһиги биһиги сыалбыт бэйэбит саха тылбытын сайыннарарбыт уонна аан дойдуга биһиги бэйэбит культурабытын охту көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт, көрдөрүөхпүтүн уонна интэриэһиргэтиэхпитин баҕарабыт. Главный сыалбыт. Бу хамаандабыт бэччэ киһи баар, хамаандабыт кыра, вообще ол эрээри биһиги тугунан атын дойдуттан сылдьар фрилансердары кытта үлэлэһэбит. Ну, оттан таһаардахха биэрэллэх дии тахсар. Так, основной костяк тут билбэччэ киһи кырабыт. Так, биһиги бу хотуттааҕыта былырыын былтааҕы мультикпыт былырыыҥҥы мультикпыт тахсыбыта ким диэн тымныы оҕус көрбүт буолар Ол тымныы оҕуспут элбэх баар фестивалларынан дьыбыта, онно бу былырыын российскай фестивальдарга кыайар этэ. Отус Волкова. Онно же атын же дойдуга барбыт туох кыһыта канадскай кинофестивальга Image Native диэн туох гран-при ылбыппыт туох кини именно сохрани сохрани языка малочисленных народов диэн. Уонна биһиги өссө бэйэбит били мультигар оҥорбоппут, онон өссө хайыахпытын баҕарабыт. Бу Саха сиригэр элбэх кадрдары оҥорбутун баҕарабыт. Бу ол иһин биһиги туох образовательный курстары хайааппыт, тэрийбиппит. Онно баҕалаах дьоннору биһиги компьютернай графикаҕа үөрдэбит, там, анимацияҕа, там, моделирование, онно ол барааскы. Ол же дьоннору биһиэхэ, үөрэммит дьоннору биһиэхэ бэйэбитигэр хайыыбыт өссө, үлэҕэ киллэрэбит. Проектарбытын туһунан кэпсиэм кыратык. Бу тымныы оҕус тахсыбыта былырыын уонна уонна бу быйыл вообще хотурутааҕыта эрэ уже мунхайын мультик тахсыбыта. Мунхар мультик туһунан кырдык кэпсиэм дии. Биһиги туох диэн хайааппыт Бу именно мунха ту барцары кэпсиэм дии бу мультик оҥорорбутугар еще наһаа ынырык туохтаах короче хаһар этибит мунха диэн тугун ол специалистары кытта кэпсэтэр этибит ол кичик мунха элбэхтик сылдьар дьоннору кытта оннук көрдөрөр этибит өссө умуннук хөп дуу умнук сыыһа дуу ол кинилэр биһиэхэ умнук хөп хайаан көмөлөһөллөр этэ биһиэхэ хайдах гынылларын хайыырын ону биһиги бэйэбит үлэлии дьаарыммыт эмиэ ол мунха туһунан билэбит Инэн мунха диэн отой туох баты чисто биирээт киирбит сахалар. Ол кыһыҥҥы кыһыҥҥы именно балыктааһын элбэх паай киһи буолан били дэриэбинэннэн баран барытын тутааһына. Ону технологиялар туохтар былыргы бу биһэбит сахалар бүтэрэрэ бар. Ону биһиги атын аан дойдуга ону көрдөрүөхпүтүн баҕарбыт. Уникальный биһиги сахалар уникальный диэн. Так, уонна бу вообще биһиги бэйэбит былааммытыгар туох оҥорооччу биһиги интерпретационнай коллекция ол кыһын биһи сахалар саха кыһын кыһынын туһунан онон уже икки таҕыста тымныы улус мунха уонна үһүс мультик өсө тахсыахтаах ол былыр эһиил эй аныскы күннэр буолуо. Хайдын уже. Үһүс. Ол кэнниттэн туобулаабыт биһиги уже бу үс короткометражка оҥордубут. Уоннуу мүнүүтэлээх. Онтон биһиги тугу оҥорорбутун баҕарабыт. Ол кэнниттэн биһиги уже тугу оҥорорбутун баҕарабыт. Полнометражный фильм. То есть полтора частаах. Мультик, ону уже кинотеатрынан уже буну көрдөрөөһүҥҥэ бу массовай зрительгэ диэн кинотеатрдарынан буктарынан көрдөрөөһүн. Бу биһиги он мүнүүтэлээх мультиктарбыт туохтарынан ыытыллар пока фестивальдарынан, ол конкурстарынан туохтарынан. Онтон уже биһиги полнометражный конкретно массовый буолар прокаткалар былааннаахпыт. Ол кэнниттэн уже ону параллельно ону кытта аан дойдуга тахсыахпытын баҕарабыт. Ол билиатын студиялар курдук Disney, Pixar и тому подобное. Да, ону бүттэ.